Bore da chi gyd, hyfryd eich gweld chi. Ail Sul yr Advent. Mae hefyd yn chweched o Ragfyr yn draddodiadol, oedd gwyl Sant Nicolaws neu Sant Niclaws yng Ngogledd, gwledydd Gogledd Ewrop. Hwnnw wrth gwrs rhagflaenydd Sion Corn I hun. Ta beth am hynny, bore da iawn I chi gyd, hyfryd eich gweld chi. A fel oedd Peredur yn gweud, trwy'r Advent a'r nos Fercher, dwi'n edrych ar y themau traddodiadol, ond yma'r Ail Sul yr Advent. Yn traddodiadol, mae yna ddau thema. Gynta, gair Duw, neu gair Duw yn y Beibl, Sul y Beibl. Ail Sul yr Advent I gymaint o traddodiadau. Hefyd, thema y proffwydi. Pobl oedd yn sort of rybuddio, pobl cymell, pobl aros yn ffyddlon ac yn ceisio gael cadw'r genedl yn ffyddlon at I Duw. Felly, Ail Sul yr Advent, hyfryd I fod gyda chi. Geiriau o'r ysgrythur, y mae dy air yn llusern ni'n traed ac yn oleuni i'n llwybr. Ac eto, Paul at y Rufeiniaid, fe ysgrifennwyd yr ysgrythurau gynt mwyn ein dysgu ni, mwyn I ni trwy ddyfal barhad, a thrwy ei hanogaeth hwy, ddal ein gafel yn ein gobaith. A gweddi yr Ail Sul o'r Advent arglwydd Dduw, wrth I ni yr Advent hwn gofio'r gair a wnaed yn gnawd yn Iesu Grist. Diolchwn I ti hefyd am air ysgrifenedig y Beibl, sy'n cofnodi'r disgwyl a'r paratoi hir ar gyfer ei ddyfodiad. Diolch am yr efengylau sy'n dweud wrthym am ei fywyd a'i waith, am hanes dechreuadau'r Eglwys, a'i thwf a'i chenhadaeth yn y byd. Madde I ni ein bod ni mor aml yn esgeuluso dy air. Helpa ni I wrando eto ar yr hyn sydd gennyt I ddweud wrthym trwy dy air, ac I rannu ac eraill y newyddion da am dy gariad di yn dod i'r byd yng Nghrist. Gweddiwn yn enw Crist. Amen. Yn hynny cyntaf bore yma, un o emynau traddodiadol ar Advent, o fe wnaed can mawr ha ar arglwydd Dduw, bydd lawen yn ddod o waredwr yw, yn erthol I o'r wnaeth bethau mawr I mair, am iddi gredu yn ei sanctaidd air.
Darlleniadau ar gyfer y bore yma, darlleniadau traddodiadol ail Sul yr Advent. Y gynta o'r Hen Testament, Jeremiah, pennod 33. Y mae'r dyddiau yn dod, medd yr arglwydd, y cyflawnaf y gair daionus a ddewais i di Israel ac i di Juda. Yn y dyddiau hynny, yn yr adeg honno, para fi flagurin cyfiawnder flaguro i Ddafydd, ac fe wna ef farn a chyfiawnder yn y wlad. Yn y dyddiau hynny, achubir Juda, a bydd Jerusalem yn ddiogel, a dyma'r enw a roddir iddi. Yr arglwydd yw ein cyfiawnder. Ac yna o'r Testament Newydd, Paul yn sgwennu at yr eglwys ifanc yn Thessalonica. Ac trwy gydol yr Advent, mae gennym ni y themau yma sy'n pwyntio tuag at y dyfodol a gobaith. Pa ddiolch allwn ei dalu Dduw amdanoch chi, am yr holl lawenydd yr ydym ei deimlo o'ch plegyd ger bron ein Duw. Yr ydym yn deisif yn angerddol, nos a dydd, am gael gweld eich wyneb a chyflenwi diffygion eich ffydd. Bydded i'n Duw a'n tad eich hun, a'n harglwydd Iesu, gyfeirio ein ffordd atoch, a chwythau, bydded i'r arglwydd beri i chi gynyddu, a rhagori mewn cariad tuag at eich gilydd a thuag at bawb, fel yr ydym ni tuag atoch chi, i gadarnhau eich calonnau, fel y byddwch yn ddifau mewn sancteiddrwydd ger bron ein Duw a'n tad, yn nyfodiad ein harglwydd Iesu gyda'i holl saint. Amen. Yn enw Duw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. I ni'n ymwybodol iawn wrth i'r wythnosau yn ystod yr Advent gwibio heibio, mor bwysig yw amser, prinder amser, diffyg amser, a'r ffordd i ni'n treulio ein hamser. I ni mewn llawer o ffyrdd yn erbyn y cloc. I'r byd secular tu allan, mi fydd y Nadolig yn gorffen am hwnni ar 24 o Ragfyr, pan bydd y siopau ola yn cau. I ni, y pryd hynny, mae'r Nadolig go iawn yn dechrau. Ac mae tymor yr Advent, tymor traddodiadol a paratoi at y Nadolig yn dymor sydd wedi cael ei rhoi i ni. A mae 4 Sul yr Advent, yn ôl i'n esboniwr, yn gosod allan mawredd person ein harglwydd a'i deyrnas. Mawredd person ein harglwydd a'i deyrnas. Edrych ymlaen at y person yma, y dwy natur mewn un person sy'n mynd i ddod atom i'r byd. Ac edrych ymlaen at ddyfodiad, teyrnas Dduw. Advent, yn syml iawn o'r Lladin adventus, neu y dyfod, neu'r dyfodiad. Cyfnod o'r edrych ymlaen, cyfnod hunan ymholi. A mae liturgi yr Advent yn sôn am ddyfodiad Crist mewn 3 modd. Ac yn syml iawn bore yma, dyfodiad Crist yn gynta fel plentyn, daeth diwdod mewn baban i'r byd. Mae pobl yn dweud, mae'n hen ystrydau bellach yn diwedd, mae adeg i'r teulu yw'r Nadolig, hynny'n eitha gwir, ond beth yw'r teulu yn ein dyddiau ni. I ni'n ymwybodol iawn yn ein carolau ac yn ein darlleniadau, ac yn hanes syml y Nadolig, bod Crist wedi cael ei eni yn blentyn i Mair a Joseph, i deulu niwclear os mynnwch chi. Ond fe gafodd Crist ei eni i deulu lle oedd y ffydd yn bwysig. Ac wrth i'r baban Iesu dyfu, roedd ei rieni fe wedi mynd ag i'r gwyliau mawr yn Jerusalem. Ac mi allwn ni dybio wrth edrych ar y teulu bach yma, bod y ffydd yn bwysig iddyn nhw. Ac wrth i ni feddwl am y teulu sanctaidd, Mair a Joseph, a Mair yn enwedig yn ystod yr wythnosau ola hynny cyn geni i phlentyn. Fel unrhyw deulu, ac fel unrhyw fam, diau bod yr wythnosau yna cyn y geni wedi bod yn rai eitha pryderus iddyn nhw. Ar ben y cyfan,
ro'n nhw'n deulu ar ffô. Ro'n nhw'n ceisio lloches, chwilio am sicrwydd, rhywle clyd i fyw. Maen nhw'n gorfod, wrth gwrs, wedi geni i baban ffoi i'r aifft. Ond am o'n i, roedd y dyddiau ola yna cyn yr enedigeth yn ddyddiau o peth gofid, peth ofn, dyddiau disgwylgar, dyddiau oedd rhywfaint o flinder yn teithio yn perthyn iddyn nhw, wedi cyfan, oedd y teithio i Bethlehem wedi digwydd, Mair yn cario ei phlentyn, ansicrwydd, ac fel unrhyw deulu ar fi'n rhoi genedigeth, rhywfaint o ofn yng nghefn i meddyliau. Gobeithion am enedigeth diogel, gobeithio y bydde'r plentyn yn ddiweddarach yn blentyn holliach. Ac mewn diolch am hynny, mae Mair a Joseph yn mynd â'r baban i'r deml yn ddiweddarach i'w gyflwyno i'r arglwydd ac i ddiolch am enedigeth diogel a iach. Dyfodiad Duw i'r byd mewn ffordd newydd, dramatig, ond mewn plentyn, diwdod mewn baban i'r byd. Duw yn llefaru mewn ffordd roedd eriod wedi llefaru trwyddi neu ynddi o'r blaen. Gwyrth yr ymgnawdoliad, Duw yn y cnawd. Dyfodiad Duw fel plentyn, dyfodiad Duw hefyd fel gair newydd, gair ymgnawdoledig newydd. Fel se Duw yn dewis camu ar lwyfan y byd i greadigeth am y tro cynta, a gwneud hynny fel modd newydd yn ei fab. Dyfodiad Duw fel gair, y gair ysgrifenedig yn ddiweddarach, ond cyn bod gynnon ni yr Efengylau, cyn bod gynnon ni y gair ysgrifenedig, fel sydd gynnon ni yn yr Efengylau a'r Testament Newydd, roedd y gair eisoes yn llefaru. A dros y blynyddoedd gydag arweiniad yr Ysbryd Glân, ffurfiwyd canon y Testament Newydd, ffurfiwyd yr ysgrythurau yn atseinio ar hyn roedd wedi ei ddadlenni a ngair Duw ym mherson Crist. Ac yn drydydd, trwy themau'r Advent i gyd, ni'n ymwybodol iawn o ddyfodiad Duw fel baban, Duw fel gair, ond hefyd Duw y barnwr cyfiawn. Y Duw sydd trwy'r cyfan yn gwau ffordd newydd o iachawdwriaeth mewn i hanes y byd. A'r Duw sydd yn sefyll y tu hwnt i'r amser, ac amser mor bwysig i ni, ond y Duw hwnnw sydd yn eistedd ac yn trigo yn rhagwyddoldeb, yn dewis ymyrryd yn ein byd bach ni, trwy roi ei fab yn rhan ohoni, ond hefyd y Duw sydd eto yn Dduw o gyfiawnder a barn a thrigaredd, ac yn dal yr holl fyd yn ei law. Gyda'r meddyliau yna, gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Gweddi hwn. Arglwydd ein Duw, cyffeswn yn ystod tymor yr Advent ein amharodrwydd. Ein amharodrwydd i'th weld di yn ymddangos i ni mewn cymaint o ffyrdd. Wrth i ni agosau at y Nadolig a mynd dros stori sydd yn mor gyfarwydd i ni, cyffeswn ein arafwch i'th weld di yn gweithio hyd yn ein byd. Cyffeswn ein methiant i fyw fel y dylem. Y geiriau hynny sydd yn groes i'th ddiwyllus di, a'r pethau hynny a wnaethom sydd yn groes i'th ddymuniad di ar ein cyfer. Cyffeswn ein methiannau, ein gwendidau, ein dallineb, a'n hamarodrwydd i'th ddilyn di. Offrymwn ein moliant. Dewisais ddod yn rhan o'n bywydau ym mherson Iesu. Dewisais ddod yn rhan o'n byd trwy wyrth yr ymgnawdoliad. Cydnabyddwn di fel arglwydd y greadigeth, yr un sydd yn trigo y tu hwnt i amser,
Ond eto yr un sydd wedi dewis ymyrryd yn ein syniad ni o amser, gan gamu ar lwyfan y byd a newid hanes treigl yr amseroedd. Gwyddion dros yr eglwys yn ystod y tymor hwn, ar iddi dyfu mewn ysbryd o gyffes, penid ac edifeirwch. Gwyddion dros lais proffwydol yr eglwys sy'n cenhedlaeth ni. Fel y proffwydi gynt, parch eglwys o arglwydd, lefaru mae fel hyn y dywed yr arglwydd. Gan gynnig i bobl dreiachodwriaeth a'r gyfiawnder di. Wrth i ni feddwl am daith y teulu sanctaidd i Fethlehem, a'i hofnau a'i gofidiau cyn genedigaeth i baban. Cofion am bob un sydd yn ymlwybro ar hyd taith i bywyd gan ysgwyddo beichiau trwm. Bob un sydd yn byw mewn ofn, mewn tywyllwch, gydag ansicrwydd. Cofion am y rai hynny sydd yn byw gyda gobaith. Gobaith am fyd a bywyd gwell. Gobeith am oleuni wedi'r tywyllwch. Offrym o'n i'n gweddiau distaw personol. Parhawn fel eglwys i weddio dros bob un sydd yn gweithio mewn unrhyw ffordd ym meysydd iechyd yn ein gwlad ar hyn o bryd. Pawb sydd yn ceisio ysgafnhau beichiau eraill. Pawb sydd yn ceisio trwy fyd wyddoniaeth neu meddygaeth i wella y dioddefaint sydd mor amlwg yn y cymdeithas ar hyn o bryd. Pob un sy'n gweithio gyda straen a phryder. Ac eto fe weddion dros ein harweinwyr yn wleidyddol, a phob un sydd yn ceisio lliwio bywyd cyhoeddus ein gwlad yn ystod y dyddiau hyn. Yn ola fe ddiolchwn am gymundeb y saint a thystiolaeth yr rhai aeth o'n blaen ni yn y ffydd. Yn ei cwmni offrymwn i ti ein gweddiau, ein haddoliad, ac fe wnawn hynny gan ddefnyddio'r ffurf a'r patrwm a roddodd Crist i'w ddilynwyr cynta. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiad enw, deled y deyrnas, gwneled dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyrwy'n ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dylydion fel y myddeiwn innau ein dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth eithyr gwared ni rhag drwg, canes eiddo ti o deyrnas a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Ar emyn nesaf o hyfryd sain mae'r Iesu'n dod yn ôl a ddewid nef, neu orsedd fydd fyddo ym mhob man a'i fawl ar felys lef.
A gwasanaeth syml i ddathlu cyfundeb y bore yma. Os trwch chi at pa bynnag gwpan disgyl sydd gynnwch chi, oedd rhywun yn gofyn yr wythnos o'r blaen, y tro o'r blaen, beth oedd y gwpan o'n i'n defnyddio ar gyfer cymyn ar-lein. Ges i hon, fel ych chi'n gwybod, mi fues i'n offeiriad yn yr Eglwys Anglicanedd, ac gyda'r traddodiad, pan ych chi'n cael eich ordeinio offeiriad, maen nhw'n rhoi tralis neu cwpan i chi, a dyma'r un ar roddwyd i fi yn Nghadeirlan sydd Ewi, blynyddoedd maith yn ôl dechrau'r 80au bellach. Beth bynnag yw'r disgyl i chi ni defnyddio, am o'n i rhywbeth syml iawn oedd ein harglwydd wedi cymryd i'w ddwylo yn yr oriwch ystafell. Felly, mewn llawer o ffyrdd, mae'r elfen gartrefol sydd yn perthyn i ddathliad y cymyn yn dod â ni yn nes at y gwreiddiol o bosib. Felly, bara a gwin, os newch chi i troi atynt. A mae'r Iesu'n galw ato hi hun, bawb sy'n dwy'n balch, pryder, blinder a phoen. Ac yn estyn iddynt o'r ffwystra a'i dangnefedd. Fel y mae'r Iesu wedi addo, y mae yma'n bresennol yn ein misg, yn ein gwachodd at ei fwrdd, i gymryd bara a gwin er cof amdano. I rannu cymundeb ag ef a gyda'n gilydd. I gyfranogi o'r bendithion ysbrydol sydd ganddo ar ein cyfer, ac i dderbyn gras yn gymorth yn ei bryd. Felly deiwn at fwrdd yr arglwydd. Fel hyn, y mae'r apostol Paul yn disgrifio sefydlu sacrament swper yr arglwydd. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd adroddodais i chi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi o ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Efelychwn felly esiampl ein harglwydd Iesu mewn gair ac mewn gweithred. Dewch at fwrdd yr arglwydd, nid am eich bod yn gryf, ond am eich bod yn wan. Dewch nid am fod dim daioni ynoch yn rhoi hawl i chi ddod, ond am fod arnoch angen trigaredd a gras. Dewch nid am eich bod yn caru yr arglwydd ddigon, ond am yr hoffech ei garu yn fwy. Dewch am iddo eich caru chi a roi eich hun drosoch. Dewch i dderbyn y bara a'r gwin yn arwyddion o addewid, o ras ein harglwydd Iesu Grist, cariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân. Dewch bawb a chymerwch ffiol iachawdwriaeth. Gadewch i ni felly nesau mewn ffydd. Fel y cymerodd Iesu yn noson y brydychwyd ef, fara cyffredin a gwin cyffredin, a'i defnyddio yn arwyddion o wirionedd tragwyddol. Yr ydym ninnau yn neilltuo'r bara a'r gwin hwn i'r un pwrpas heddiw. Yr arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef a gymerodd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd gan ddywedyd, hwn yw fy nghorff a dorwyd drosoch, gwnewch hyn cof amdanaf. Corff Crist a'n cadwo yn y bywyd tragwyddol.
Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan. Ar ôl swper, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro rafwch ef, cof amdanaf. Ac wrth fwrdd yr arglwydd fe, gofiwn am y rai hynny yr ydym dal yn ei caru, ond bellach yn methu i gweld. Y cwmwl saint sydd bellach ym mhresenoldeb eu harglwydd. O ddyw ein tad danfon i oddi yma, ac a ddiwydion y ffydd yn ein meddyliau, goleuni dy obaith yn ein llygaid, a thân dy gariad yn ein colonnau. Danfon i oddi yma, yn ymwybodol o gwmni'r cwmwl anweledig o dystion, ac yn sicr o gymdeithas ein harglwydd bendigedig. Nid oes bellach fwy i ddweud, ond mae llawer i'w wneud. Felly, yn enw Iesu Grist ein harglwydd, awn allan i weithio. A'n hemyn ola y bore yma, mae brenin nef arfer yn dod mewn rhwys cnawelodd neb erioed. Mae angau uffern fawr ar bedd yn ofni edrych ar ei wedd. Un o fendithion traddodiadol yr Advent, bydde di Dduw y Tad, y barnwr trigarog, ein gwneud yn gymwys i gael lle yn ei deyrnas. Bydde di Dduw y Mab, sy'n dyfod ato mewn nerth, ddadlenni yn ein misg yr addewid o'i ogoniant. Bydde di Dduw yr Ysbryd Glân, ein gwleid yn gadarn ein ffydd, yn llawen ein gobeith, ac yn gyson ein cariad. A bendith Duw hollolluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fon eich plith a gydrigo gyda chi, yr awr hon ac hyd byth. Amen.